2017年台北国际工具机展 TIMTOS 是世界最重要的工具机展览之一，每届都吸引超过90个国家来台参观，展出规模持续扩大。2017年更创下历届参展家数、摊位数及国外买主人数的最高纪录。TIMTOS 除完整呈现工具机产业供应链之外，因应产业发展趋势，本届以工业4.0 Plus 智慧生产为主题，展出一系列高效率的自动化智慧機械。Since the first time, it has grown very big exhibition, many good manufacturer and a nice technology. So it's an opportunity that I don't want to lose. It's very good to come to TIMTOS to find some new suppliers. TIMTOS 是许多国际买主心目中的最佳采购平台。透过1对1采购洽谈会，国际买主可以找到最合适的合作伙伴。We are looking more and more in the international market, especially in the Asian market. So this means for us it's important to have a Taiwanese supplier. I find it very easy to do business with Taiwanese companies. When we come to Taiwan, we see something that's totally different. You can see the latest trend going on in the market. TIMTOS 2017年举办首届高峰论坛，邀请来自美国、德国及台湾10余位产学界精英领袖开讲，引起业界广泛讨论。TIMTOS 的重要性不断上升，是业界发表新产品、互相交流及宣传行销的舞台。The conference is very helpful for us, especially in Heidenheim. We can invite a lot of our customers and people to transfer and all of the new technologies what we are launched now into the market. 工作機械の業界、非常に日々発展して、技術的にも発展するところがございますので、最近の情勢をフォローするというのは非常に重要かと思います。参展厂商透过 TIMTOS 各显专长，展示符合市场潮流的最先进技术与设备。TIMTOS 缔造亮眼展览成绩，现场接单热络，成果丰硕。透过这样的关系，更把通路做一个很好的整合跟行销啊，那还有在代理商方面，在客户端，我们能够显现出我们台北展的这些重要性。希望跟整个工具机产业的这些厂商能够一起合作，那也希望在台湾工具机产业里面，大家能够共同携手有更高的曝光率。大概有30几个国家的买主的代理商，是因为在这一次的工具机展，我们认识而一起合作签下代理合约的。这个展览已经变成全世界工具机展一个年度的重要盛事啊，对于拓展我们国外全世界的市场都非常有帮助。TIMTOS 全球最重要的工具机展览之一，是您不可错过的精彩盛会，诚挚邀请您2019年再次莅临。